Cette mission me décide à hâter mon départ vers le pays des perles. Il est 10h du matin. Nous quittons la rade sous un soleil éclatant et par la brise déjà fraîche du large. Notre bordée nous porte en haute mer. Djibouti n'est plus qu'un amas de taches blanches, répandues sur la côte basse. L'île Moucha barre la mer d'une mince ligne jaune, avec la tache blanche de son phare, posée comme une mouette sur un bâton flottant. J'ai laissé dans un lagon des îles Moucha des caissons, où j'expérimente sur des sadafs la culture de la perle dite japonaise. Mon intention est de passer par ces îles, visiter ces parcs d'expérience. C'est là que se cachent tous les trésors à la recherche desquels je suis parti. De la grande île plate, dont les plages blanches étincellent sous la lune, monte le bruit strident des grillons des sables qui s'éveillent à la nuit. Un faible ressac vient mourir sur la plage, à longs intervalles, comme la respiration de toutes ces choses endormies. Et tandis que les étoiles passent lentement au-dessus de ma tête, je songe à tout l'inconnu vers lequel je vais. À proximité de l'île Moucha, nous jetons l'ancre sur un fond de sable blanc, où par le jeu de la lumière, l'eau semble verte comme une pure émeraude. L'île plate, taillée en corniche, forme là une petite plage aussi blanche que de la neige. L'intérieur de l'île enserre un grand lagon où croît une forêt de palétuviers au feuillage sombre. Sous les voûtes de ces arbres aquatiques, de sinueux canaux s'enfoncent dans une inextricable forêt, portée sur les arceaux tranges de leurs racines rouges. La senteur vanillée des mangliers imprègne l'air et un mystérieux silence enveloppe ce paysage verdoyant où seule la vie marine se manifeste. À notre passage, de gros crabes courent sur les troncs tordus et se laissent choir dans l'eau noire avec un floc lourd. Des bruits étranges, comme de petits claquements, sortent des trous d'ombre entre les arceaux des racines aériennes. C'est le mystérieux travail des holothuries creusant le sable humide aux heures où la mer se retire.
un détour, une sorte de clairière, comme un miroir d'eau, se découvre brusquement, et une bande d'aigrettes blanches s'envole dans un grand bruit d'ailes et de cris stridents. À la nuit, je rentre à bord. C'est la pleine lune. Le banc de récifs qui entoure l'île est maintenant en partie découvert. Très loin, vers le large, on entend la mer qui gronde, et la brise hésitante passe par bouffées tièdes, toutes chargées d'odeurs d'algues. Peu à peu, la marée remonte. La lune au zénith éclaire ses fonds de corail avec une déconcertante netteté. Il est temps de partir. La piste qui la veille s'était encaissée au sortir de l'oasis devenait ce matin chaque instant plus large et plus plate. En même temps que la piste, le paysage tout entier s'amplifiait. De tous côtés, des chaînes de montagnes apparurent l'une derrière l'autre. Au fond, vers le nord, dans la lumière tremblante et délicate du lever du jour, un immense massif arrêtait la vue. Ce ne peut être que le Gouda, pensa Philippe, qui avait tous les éléments de la carte logés dans sa mémoire. Le Gouda, qui se trouve derrière le lac Assal, de l'autre côté du Goubek arabe. Bien que le massif, derrière les remparts des chaînes successives qui lui servaient de contrefort, parût inaccessible, c'était pourtant le premier signe du but. Encore un effort. Le soleil lui-même à son zénith n'arrivait pas à remplir de sa flamme cette fente magique. De grands pans d'ombres humides en gardaient les mystères béants. Et voici que la vallée déboucha soudain, à angle droit, sur une étendue immense et lisse, pareille à un fleuve engourdi. Elle était large comme un bras de mer, polie comme un miroir, aride comme le sable et fauve comme une peau de lion. Pas un pli, pas une ride ne soulevait cet extraordinaire espace mort. Toutes les caravanes de sel pour le lac Assal passent par là. Vers quoi pouvait mener ce couloir déchiqueté par des griffes surnaturelles? Vers quel antre? Vers quel domaine exclu de l'univers des hommes? Les parois suivantes qui étranglaient le défilé s'écartèrent d'un seul coup. Le soleil déferla comme un flot aveuglant. Le ciel fut vaste et dur comme un maléfice infini. Et sous cet azur enflammé, dans un immense cirque de montagnes qui se pressait sans terme, ainsi que des vagues de plus en plus hautes et furieusement tordues par une invisible tempête, trois cercles parurent, l'un dans l'autre enfermés. Le premier était d'argent étincelant. Le dernier était peint de ce bleu intense et profond que l'on voit aux eaux mortes. Les cercles de l'enfer. Le lac Assal. Au milieu des roches volcaniques et de son armure saline, le lac mystérieux, qui fournissait de sel les plateaux éthiopiens. On se sentait comme pétrifié par cette magnificence maudite. Pour se remettre en route, il fallut un effort démesuré. À mesure que s'affaissait le terrain, la perspective fondait. Bientôt, la caravane fut entourée de pierres noires. Elles ressemblaient par leur couleur et leur matière calcinée à celles du désert Issa. Mais leur dessin et leur masse n'avaient pas cette monotonie.
cette uniformité. Tantôt elle se dressait en cône aigu, tantôt elle formait des traînées bizarres, pareilles à de gigantesques ossements brûlés. Tantôt encore elle s'amoncelait en quadrilatères puissants et ruineux, qu'on eût pris pour les vestiges de demeures diaboliques. À perte de vue, comme un fer à cheval hérissé de pointes, se profilaient des crêtes frappées de soleil. Épousant la courbe des monts qui les portaient, on voyait d'abord une cascade de pierres noires, et en bas de cette immobile et sombre avalanche, la baie de Goubekarab, et plus loin encore, le golfe de Tadjoura. Près du rivage, deux îles aiguës cernaient une crique harmonieuse où doucement se balançait une voile. Cette eau sertie de galets sombres était merveilleusement bleue, non pas de ce bleu trop profond du lac Assal, mais d'un bleu chaud, palpitant, vivant. La mer était là, libre et large, route immense, éternelle et facile du vaste univers. Elle joignait les continents, elle portait l'homme sur une planche d'un bout à l'autre du monde, elle était son rythme, son chant, son sang. Je titille le silence sur les grèves de la mémoire. Un ange, par-dessus mon épaule, épie mon cahier suave, et les mots se cachent dans les plis des pages, de peur que je ne secoue les draps par la fenêtre blanche, et s'envolent, d'un coup d'aile, les secrets d'alcôve. Ma langue mouillée chatouillant le nadir de la feuille, où se meurt en silence ma semence vieille d'un instant.